pertanyaan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sebelum kita tutup alang-alang jemaah. Kalau para sahabat itu wajar Nabi sallallahu alaihi wasallam kenal, betul? Kena para sahabat pun pernah bertanya, "Ya Rasul, adakah engkau mengenali mereka saudara-saudaramu itu?" Ini bukan mati baru kita mencipta. Ketika hidup ini kita kena cipta macam mana Nabi boleh kenal kita jemaah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kerinduannya sama saudara-saudara ini, maka ada di antara sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, adakah nanti engkau mengenali mereka nanti di akhirat kelak?" Ya, see. Kenal? Kenapa para sahabat bertanya macam begitu? Karena kita lahir selepas kewafatan Nabi. Nabi tidak bersua dengan kita. Ini sudah 1400 lebih tahun sudah tinggalkan kita. Manalah kita kenal? Bukan ada gambar-gambar. Nggak ada. Menggambarkan wajah Nabi pun haram hukum dia, apa jemaah? Haram. Jadi macam mana kita kenal? Maka para sahabat tanya, "Ya Rasulullah, bagaimana pula engkau mengenali mereka? Sedangkan mereka tidak pernah bertemu denganmu." Kenal? Dorang punya tanda. Kita ini nanti punya tanda. Punya tanda tau? Maka apakah tanda-tandanya ya Rasulullah? Nanti ada daripada kalangan mereka itu wajahnya bergemilang. Nanti ada daripada kalangan mereka tangannya bercahaya gemilang dan kaki mereka gemilang. Maka para sahabat tanya, "Ya Rasul, dari manakah cahaya gemilang itu?" Itu merupakan hasil daripada kesan wudu yang mereka lakukan ketika mereka hidup di dunia. Kalau dia sembahyang cuma mana ambil wudu? Dia ambil wudu, dia sembahyang, enggak masuk, nangam dari kira, hitung cipir dia enggak. Yang dikatakan para alim ulama, yang dikatakan wajah dia gemilang itu, maka sebab itu dalam kaidah fiqhnya bahwasanya disunatkan kita apabila membasuh wajah ini, disunatkan kita melebihkan sedikit batas daripada had wajah itu yang disebutkan dikatakan ghurrah. Itu kalau di sini ada pernah belajar ditahu tuh ghurrah itu membasuh wajah lebih daripada had itu akan bercahaya. Lepas itu lagi jemaah dalam hukum fiqh juga sunat ketika kita membasuh kedua belah tangan melebihkan sampai batas had wajib ini batas wajib, lalu kita basuh lebih sedikit, inilah sampai di ketiak itu. Tapi kalau ketiak itu memasam bolehlah. Lepas itu membasuh lebih daripada batas buku lali, lebih sedikit, inilah sepula sampai di betis barang lutut pula, inilah gitu, lebih daripada batas yang wajib. Ini dikatakan tahjil. Maka kalau mau ambil wudu para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka lebihkan dari had yang wajib itu agar supaya nanti benar menepati yang Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, wajahnya bergemilang, tangannya bercahaya, kakinya bercahaya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kenal kita seperti itu. Sehingga saja Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi perumpamaan kepada para sahabat, "Adakah kamu mengenali satu ekor kuda yang berwarna hitam, yang mana di dahinya ada tumpukan berwarna putih?" Kenal ya Rasulullah. Kenapa kau kenal? Karena ada tanda tumpukan warna putih di dahinya. Maka begitulah umatku nanti, mereka punya tanda. Maka tanda itulah yang mesti kita buat jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita rasa-rasa ingin bertemu dengan Nabi Muhammad SAW nanti di akhirat kelak, mau bersama-sama dengan Nabi Muhammad SAW di surga nanti, maka buatlah jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah disarankan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Berwuduklah jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tunaikanlah, laksanakan ibadah-ibadah yang memerlukan bersuci, termasuklah solat fardu 5 waktu itu jemaah. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, cukup sampai sini saja pertemuan kita pada malam ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keberadaan kita pada malam ini Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa-dosa kita,
Mudah-mudahan keberadaan kita pada malam ini Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kedua ibu bapa kita, sama ada yang sudah pergi meninggalkan kita ataupun yang masih lagi bersama-sama dengan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi taufik hidayah, rahmat dan redha-Nya kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mempermudahkan segala urusan kita dalam hal dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menetapkan iman dan membangkitkan rasa kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, kurang baik itu adalah kelemahan diri saya. Mohon maaf, kurang ilmu, tidak arif, kasar bahasa, tidak fasih dalam penyampaian. Mudah-mudahan kita bertemu lagi di dalam waktu di hari yang berbeda. Sampai sini saja. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.